Kak Adrian itu kan telur, ngapain dipecahin loh? Loh, Kinder Joyku ngapain digituin Kak? Ya itu kan punyaku. Pinjem dulu ya Dik, nanti kalau udah selesai bakal kakak kasih. Wah, memangnya kakak mau bikin apa nih? Mau bikin cake dari Kinder Joy. Wah, sepertinya enak nih. Iya Dik, ini kita tambahin tepung dan tambahin baking powder. Setelah itu aduk deh sampai semuanya tercampur rata. Wah, jadi gak sabar nih Kak yang mau cobain. Jangan lupa di like dulu dong biar nanti kakak kasih buat adik. Oke. Nah, ini sudah jadi Kak. Ya belum dong, kan kita harus di oven dulu biar mateng. Nah, ini deh udah jadi. Aha, ini kakak cobain dulu ya. Hmm, enak enak enak.